Adzabli gedege ta meɖɔ gbagba o, wobe nɔvia ŋue de. Aʋa ya menye mía tɔe o. Aʋa menye mia tɔe o, ke mi kple meka tɔe? Meva ganyaxɔƒe. Ye neva gbɔnye nyitsɔ ɖe, nyemena wò asi dia? Kadodo vivi vua ɖe ɖodoa bublia me. Megblɔ na wo be dzudzɔ ŋugbana ƒeƒle. Ee, mebe mekawɔe nam o. Ne meyi va ƒle ŋugbana meɖu nɛ. Kekelia, míakpɔ ne kpedzi aɖe ga. Nyɔnu ya meɖe be makɔ kpe mia eya. Hey! Esrɔ̃ yeye. Kpuitɔ kple lebetɔ ya koe nye be tso gbadzia sia nya megagogom o. Eme ɖe asi ɖokui nye ŋu ne zã vɔ. Egbe va tagbɔ kuku nye gblɔ na ma via. Míaƒe toxɔdu ya mea, dzila nako vi nyɔnuvi ne ŋutsu be ne ɖe ɖe ega ta. Menye nu yeye wonye o ɖe. Ke nenye be wò nu gblẽm tso sukuviwo ƒe nusɔsrɔ̃ ŋuti le sukuxɔ me ɖe? Aƒetɔ, edzo ɖeke nèva loo alo detsi kpɔ ge nèva? Ena hã dzra maɖo ne ŋu bubu aɖe hã dzra kɔ kpekpe na hã ŋutia. Eŋu ya dzadzra nenema wòle. Na mo vivi do ne ŋuawo hã nanɔ vivi dom ɖe wo ŋu. Ta vivia ma do mi le ɖe mia nɔnɔewo ŋue ma? Ee, ee. Srɔ̃ ko ƒo na na me dzra le aƒeme loo. Kpɔ kpla kama abe ame aɖe le emegbe xɔm ene ɖa. Fofonye le ƒuta ye xɔm. Joseph aɖe. Oh, Joseph ayi. Menya be Joseph atakpɔkpɔ yi o. Metsa ƒu kekeke le mekpɔ o. Woyi takpekpe ya ɖe assemblyman ɖum wole hafi woyi takpekpea. Kɔ fɔkpa do ɖe. Ewɔe vɔ. Hã?